Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu ekkán voice clip loi aiccí. Saudi Arab ottu añárar uggwá murubbi diye. Onora video ekka lamba óileyo añár viewer ókkole ekka bordac gorí fúniba. Te ikká iín hotá hoiyé de, iín beggún hazor hotá hoiyé man lager. Añáre hár ek thaimor mazé, te yíanolla bóli onorar muntu ainní diyo. Toi deri no goríyore agottú yían ekkána fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Abdul Salim sáb? Ó bái, mati tuáñra no gat osuk. Mala tala ye bái giyói, tuáñr clip hodún fúnile, tuáñra añáre clip no dito mana goijjé de no ni. Tuñí beci bare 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 hodún, cukkurbare bare bare odiya. 34 minit, 35 minit, 33 minit endilla hodún clip diyóre. Añár thaim mane tuñí gom borbad do bái. Tuáñra engori mana gorí de, tuñí boijjó, tuñí ber ber or, tuáñre maincé ziyán nam diyé, yían añí no hoilam de, fuañijja manúic hísabe, yían mazé tuñí adda haro da ago hísabe corom, uggwá insaniyot hísabe corom maiddo. Tuñí barbar ere clip, video hodún di di bái, ere añí dobol dobol zamela gorí bilor. Inde gom no lar. Ar tuñí hotá ekkán cíkko de yían no, yían hotá yá. Háfez Ataullah, nafak maincór fua, nafakottú foida óiye yían hoiyé de, hoiyé de yá. Wokruddin Natun de giya Ibrahim ttu cíkko de niki Jarmanor. Ítara hoil de no hotá yían. Rohingya koumir nafak, nafak fanittú foida óiye de. Yían hosara, hosara. A bái, ki hoitam? Giya tuáñra giyattu óiyo niki? Sinir fanittú. Añí to buzí no fari. Ítara Háfez Ataullah óite Rohingya koum, ziín ARSA supporter gorér, ziín ARSU supporter gorér, ziín Islami Mahaz supporter gorér, ziín Nosrullah, zeto dóilla supporter gorér eriya, hín beggún hosarattú óiye, añí manir, nafakottú óiye, híba maa bafe mil milat goillé, gaa dúa foré, nuwas foillé nuwas no óibo, ebadot goillé ebadot no óibo, kiccú no óibo, kiyá nafak de. Hotá hakiki sóiyi, tuñí misá hotá no hoó, nafakottún. Tuñí, ki hoó de, Wokruddin na, Ibrahim na, Jarmanor, tuáñra sinir fanittú óiyo niki? Buzí no farir bái. Tuáñra ibá sinir fani, etolla na tuáñrattú demak demak kiccú nai de. Ó bái, mati tuáñra no hon niya. Tuáñr clip ín fúnile matá yó foré. Tuñí uggwá ar uggwá en hoó de añár koum, añár koum. Koum ín beggún tuáñr matát niki? Rohingya 60 lak, 50 lak asé de ín beggún tuáñr matát? Añí Rohingya, añí Rohingya, añí Rohingya, akérittú hóboror mazé clip video boro de yían fúraiyóre, añí Rohingya, añí Rohingya, añí Rohingya, ín ki bái? Tuñí Rohingya no, tuñí Bangali niki? Tuñí Mog niki? Tuñí Rohingya de beggúne zane. Tuáñre zedún maincé beizzoti gorér, tuáñr clip ekká hailla fúnniyo ma, tuáñr video, tuáñre Jiddar mazé tuáñr fuaye tuáñre háñla dhaikka hoiyé de. Asé, tuñí kúzi no di fare tuáñre. Añí ehteram gorí ore no dite. Izzot gorí tuñí iyót no mane, tuñí ARSA supporter goró de beggún, ítarar matár mazé kuñre muitte ne, falana muitte ne, dosana muitte ne, tuáñre ere í hoibolla hók hone diye, zimmadari hone diye? Tuñí Arkan, Bangladecot zogói. ARSA yó gom no, ARSU yó gom no, Islami Mahaz ó gom no, Nobi Sinno, hone ki hono party gom no. Tuñí en hoó de no ni? Tuñí uggwá party loi tío goi. Ere ber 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 tuáñre nam diye de yían loka tuñí moitto só bái. Allahu Akbar. Allah ye tuáñrare, ya, tiyalla bóle engori, tuáñre yar agor clip ot hoiyum. Ó baf re, añár koum, añár koum. Kiyá añárare maa bafe tuáñre besi félaiye niki? Añár dada dadiye, Héndilla Rohingya zedún dada dadi asé, hín beggún tuáñre besi félaiye né ki? Añár koum, añár koum goró de íba ki? Tuñí horé, tuáñr bafdada horé hókumot goijjíl de? Tuáñr báiye, tuáñr bafe, tuñí horé hókumot goijjíla né ki? Añár koum, añár koum goró de. Ya Sheikh hada, estái goró na, córmo na. Ma yasir wallahi. Tuáñr hotá hoó de gura fuaindóttu no hoibo. Añár koum, añár koum, añí Rohingya, añí Rohingya, añí Rohingya. Cahada, añár golot óibo, añí ki hoitam? Gat ocúk de, tor to matá forot diya. Beci maincé tong gorér. Hoó de yar age ekkán lamaiyé de kilip. Yían dóilla arekkán lamao na, arekkán lamao na, beci maincé tong gorér de hísabe ocúk tocúk loiyóre lama forot diya bái. E Sheikh, gom ói zagói na, gom óite fuisá no lagto no ni, Hafez sáb. Gom óite fuisá no lagto no ni. Wa bái, ma bafor endilla bodduwa táile endilla nosib hóraf de niya. Endilla nosib hóraf de niya. E fuaindóre gali fúnaibolla, ma bafore gali fúnaibolla, bafdada. Tuáñra to hándan no falla, tuáñra sainda farar mazé, tuáñra to hándan tandan no falla. Etolla tuáñrattú corom no lage. Zedún manúic duniyair mazé deikkóm, añára decót deikkóm, ere Saudi Arabot deikkóm, zin hándani manúic no, gobila ola manúic no, ítara maincór hotá ze mone hoó hoi félai fare. Ei ekkán ni, ar uggwá beelumi ebbere modorosa, iskul, mottob, nurot hodún manúic hono mojlisot no boiye de, héndilla hodún manúic asé. Amam 40ta manúic. Hotá buijjó né? Amam manúic 40ta. Duiyan sairgán 500 dilo zagót táile, íba óilde amam 40ta manúic. Hé maincé maincóre hotá hoité, maincé ehón to sokkáre hotá, ítara sokkára no goré. Ítara ze mone ehón hoi félai fare, amam 40ta manúic. Tuñí ABC fonná foijjó, Kuran foijjó, tuñí ki tuáñr elóm dan né? Íba Allar Kuran. Íba uggwá guraiyo fore, buraiyo fore, musolman hodún beggúne fore. Endilla amam hodún 40ta manúic asé de ítara no fore. Tuñí keéne hére bútottún fori giyó goi diri? Tuñí no Ingrazi foijjó 10 kelas, no Bormis foijjó 10 kelas, kiccú to no foro. Tuáñre tuñí lidar, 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 e cada. Gom ói zagói na. Corom lage de. Ó bái re. Eggúa fet tuáñttu hono enguri tuáñre yar agó hoiyum de no ni. Anufa asé de yián loi solo goi. Anufa asé de yián loi solo goi. Ya hojor mousum. Ya tuñí tahado zobon no faro gujjat. Micu ar Furaiya. Duizon, tinzon, sairzon bori ore Anufa mazé 8-10 zon manúic are. Tuñí loiyóre solo goi na bái. E cukkurbare tuñí cukkurbaijja nam hoiyóre hoitó to corom lage tuáñr nam yián. Kiyá hámica muúntu lat fai. Uggwá estahi, uggwá corma ore insán hoó de íba. Tuñí ítare Háfez Ataullah sábore zedún burara ar gail de, ín elómdar maincé gail de. Há? Ebbere Wakaruddin na, Rezauddin na, Tunkin na, Kogi Selim na, ítara honodin enne gail de to tuñí fúinno. Ítarare duniyai beggúne gail der, Rohingya. Beggúne gail der de. Yar baade ítara honodin mukabalar mazé gail de asé. E ziba Ibrahim uggwá asé ya, Israelor to sokola, íte hát gana de, íte tuáñr rasta bati de. Ar zin tura mura ítara eriya, Rezauddin tara, ítara honodin gail de asé. Tuñí zendilla endilla, zenar fua, giya, dalalor fua, fala, ítar bafe dalali goijjé de tuñí lot faila. Háfez Ataullar bafe dalali goijjé de tuñí dekíla. E tuáñrar endilla bormaicca hodún háfes moloi ókkol asé de yá. Wallahi, hotá beci no raizar goi. Hóde gibot, gibot. Tuñí híte híba ye goijjé de, híbar bafe goijjé de. Tuñí sóge deikkó né? Ín hóde gibot. Háfes sáb. Tuáñre háfes sáb kiyólla hoitó hoiba no ni? Tuñí Allar Kuran íba, tuñí kafer ógoi, tuñí musolman ógoi, tuñí Allar Kuran foijjó de, etolla tuáñre háfes sáb hoitó. Noóile tuáñre aró no hotá hoitam. Ó bái, tuáñre gail diya no foribó fán, tuáñre hoó no foribó fán, tuáñre kilip pindaire no diyó na añáre. Añáre tong no goijjó na. Tuáñr kilip ín añáre no diyó. Bangladecót asó de báiyain, refugee camp or mazé. Hás gorí refugee camp or mazé asó de báiyain dóri hoóidde. Ei zibá Háfes Solim buli hoiyóre Saudi alamar cúkkurbare. Onora, tuáñra íbar kilip ín no fúinno, delete gorí felo. Añára fúni, fúni de, tuáñra yó hoit faribá. Tuáñra fúno, añára fúni de íbar ekkán juab dibolla, íbare gom goríbolla. Yíanolla fúni de. Buijjó né? Ó bái, Háfes sáb, gom ói zogói. Gom ói zogói, gom ói zogói. Onora gail no fúno. Hodin faiba, muúmikká hodin faiba? Manúic dhar dhar zar goittó no ni, ó bái. Tuáñra buzó no, tuáñra ki maa bafor beci no saf asé niki tuáñr uore? Engori mana goille no kam fúno. Ar tuáñttú hoitó mone hoile tuáñr kilip ín añáre no diyó hoillar bái. Tuáñr video cúkkurbaijja, cúkkurbaijja hotá ín añáre no diyó sakkana gorí. Añáre fúniyóre amor gorí añáre juab do na. Tuñí fúniyóre nize mari tuáñr kilip ekkán beci bare. Ya hailla foóru ammá ekkán diba ya. Hailla aiyér de hailla beci bar. Aijja 29 tarík no ho tarík, 5 mac 29 tarík no ho tarík, 2024. Tuñí aiyér de cúkkurbar foóru, hailla beci bar, aiyér de hailla beci bar falla, foóru cúkkurbar. Yá ekkán lama, lama ya. Tuñí Háfes Ataulláre boicé diya, tuáñttú gom fán ola. Tuáñttú Háfes Ataullah sáb boicé diya, gom no ladde. Íbare military giya goijjé de. Ful diye diya, gom no ladde. Cáda. Fuisá engori fet uggúa solaite buzze. Tuáñttú leteri feteri nai hoiddé no ni? Tuáñttú leteri feteri nai, edún hotá no hoiyó bái, ín gom no lage. Gom ói zagói. Añí tuáñre hoiya. Añí Ruáingga, añí Ruáingga, añár dec Arkan, añár dec Arkan. Ín ki? Añár koum, añár koum, ere tuáñre Ruáingga koumi, Ruáingga zedún asé, hínore, hínore bibinno decót, ere to en no hoó de ki, ó Háfes Solim, hín tuáñr koum en no hoó. Tuñí boro zodi tuáñr koum, tuáñr koum ka goró. Ze zuún biyé ítar fuain hoó de. Tuñí Ruáingga koum beggúnore biyai de niki? Añár koum, añár koum. Engoró de. Buijjó né, buijjó né, ín ki? Endilla bura añára maincóre gail de. Añára na manúic, jahil manúic añára. Añára na maincóre gail diyum. Tuñí Háfes sáb hoódde no ni? Tuáñr zubanor mazé, tuáñr sínar mazé 30 fara Kuran, Kuran asé hoódde no ni? Na kintu fora bile duwa sairgua ayat loi boi táikko de. Ende buzá zadde tuñí ayat ín beggún fora bile yó. 6600 ayat asé, beggún fora yó duwa sairgua loi boi táikko de falla. Honnor mazé honno háribo, honnor mazé honno háribo. Ayat ín hoógguwa yad gorí raikko, buzá zadde. Andole 30 fara Kuran, 6600 ayat. Ín tuáñr sínar bútore zodi táke de óile, tuñí maincóre endilla bura añára gail di no faittá. Endilla bura añára tuñí mon lagai no faittá. Fura Ruáingga koumore. E tuáñr beci báiggo nosib bála. Ze decór mazé maincóre mari no fare, hé decóttu tuñí abas dór. Aijja tuñí Pakistan óita, tuñí Malaysia óita, tuñí Bangladec óita, tuáñr hálot ki guzoitto? Rifujir mazé ehón solodde íba solito de eri tuáñr hálot. Ete to ehón duniyait to tái no faitta. Ze decór mazé mari no fare, dóri no fare, dec yíanottú kiskisor, zar mone fettor boi kiskisa, fettor boi kiskisa dua. Ar kessú gorí no fare, ke yían hókumot, yíanottú adol insaf asé de dec yían. Yían ere Bangladec, Borma, Pakistan no to. Ar tuñí Pakistanore, Pakistani koum beggúnore giya hoiyó. Gunda. Tuáñr zor boi diyó de, gundare diyó de niki sai? Tuñí to Rohingyare no do. Tuñí Pakistanire diyó hoddé no ni? Ami tuñí gundare diyó de. Pakistanottú aiccé de beggún gunda. Pakistanor hókumot asé de gunda. Yáni Háfez Ataullah Pakistanor foidda de, hétolla gunda daikkó de, há? Yá tuñí zer fua diba diyó, íba gundare diyó de, há? Yá hotá hoité, hono tuáñr gar uore aibó ni yían saiyó na. Ene gura fuaindór dór hoi zogói, zogói, ecca. Tuáñttú gua, añár koum, añár koum hoiyó né, añáttu logo bái, ecca na. Tuáñr hotá yían hoó boro. Gá gail di no farir. Bocór dóra no ói zargói, aste aste. Fuain suain dhoóñr ói zargói. Zar fuain dhoóñr ói zargói. Ehón gail di no farir. Age beci gail ditam maincóre. Yían no dir kiyá fuain suain dhoóñr ói zargói. Fuainde fúnibo. Maincé fúnibo. Bocór ore hobore dháhare dháhare zargói. Hañsé hañsé ói zargói. Allaré dhoora foribó. Bondare corma foribó. Hétolla gail no dir dua. Andole, añára gail dile, fuain ói zagói maincóttun. Turut, turut, morot fuaindóttun to fuain ói zagói de no ni. Amel ói zagói, añára gail dile. Gúm za no fore. Tuñí hoiyó de nafak faní hoiyó de ba. Nafak faní diya no fore. Bana gail to ói zagói fuain. Tuáñra ze sinir faní di hoiyó, tuñí, Wakuruddin, ki hoó de, Ibrahim ba, tuáñra sinir faní di hoiyó de, tuáñra to hosra faní, nafak faní to no. Bana tuáñra to buzí só sai. Tuñí Allar de, Allar nobir hélaf goijjó de, Kuran hadisot, Allaye nize hoó de, Allaye Kuranor mazé hoó de, nuktattún foidaic óibo de, en hoiyó de nafak fanittún. Tuñí nafak fanittún foidaic óibo de, ibare tuñí hekarot goilla de, ibare tuñí muhálef banailla de, Kuranor muhálef banailla de. Abu sáb, salamu alaikum, beci no hoim. Fúniyore juab diya, cúno bái. Salamu alaikum. De, buzi. Cúkuriya, cúkuriya. Mor báiyain, onora fúinno to. Gail gulus sára Háfez Solimore kessú hotá hoiyé wa. Tóile Háfez Solime no dibo né báiya? Pakistanire zerfáin no dibo né? Pakistani koum hondilla zano to. Zinis beci mozbut. AK-47 iín. Ó mare, daron zinis saiyóre diye de. Iín, ítarar nan, ziín niki zoloi toloi asé, iíne than mare de íbar mazé engori dhulan mari, ore saibo yad gore diya dhulan, dhulan mare diya than mari, ek kumoto olor ek pak bare, endilla than mare, iín e Solim tarare. Iínore bordac gorí no ne, ore, gene sai sol dóijje de. Sainda farar mazé sai sol dóijje de tolla Bera Solim nam diye de. Hotá buijjó niya? Bera Solim nam anóle sun sun óiye niki? Sol dóra, sol dóra Solim. Sol dóra Solim keén lage ya? Tore de ene cúndor gorí nosiyot goijje, tui de hono nosiyot hono no fúnos. Kiyólla? Tottú e gairot in nái. Fuaindóre no cormor, zerfuaindóre no cormor, zerfuaindór zamaire no cormor, egana guccíre no cormor. Hotá buijjó né? Sol dóra Solim. Ó sol dóra Solim. Tui uggúa zinis eri beça. Keéngorí sai sol dóri faillí tui? Eé, asár baganot góliyoré. Eé? Yían de ebbare kene kene monot uçí zaibo abbáya, tor rifut yían. Ó bazi re. Háire Allaye toré hédayet douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de báiyain, beggúnor cúkuriya.